Кәрдәш сорау биргән, әгәр намазды төшереп калдырһам, укымаһам, азак ни эшләргә, нисек укырга? Беренчедән, кардәшләр, намазды вакытында укырга кирәк, һәр вакыт. Был бик мөһим. Һәр бер намазның кергән һәм сыккан вакыты була бит инде, әйтәйек, иртәнге намаз ул офукта төн агара башлаһа, шул вакытта керә. Ак һыҙыҡ барлыҡҡа килһә, ана шул иртәнге намаздың кергән вакыты. Ана шул вакытта без укып калырга тейешбез, кояш сыҡмаҫ борон. Кояш сыҡмаҫ борон, ак һыҙыҡ барлыҡҡа килгәндән башлап. Ана шул вакытта укып калмаһа, кеше тимәк намазын төшөрөп калдырган. Был намазды ҡаза итеп укырга тейеш. Ҡаза тип атала, возмещение була русса. Кояш сыҡҡандан һуң, мәсәлән, саҡ ҡына көтөп торағыҙ ҙа, иртәнге намаҙығыҙҙы уҡып ҡуяғыҙ. Сөннәтен дә, фарызын да. Мана шулай уҡ икенсе намаҙҙарға килгәндә, әгәр өйлә намаҙын уҡымаған икән, икенденең ваҡыты килеп еткән, тәүҙә өйлә намаҙын уҡып ҡуяла, сөннәтһеҙ генә инде. Өйлә намаҙын 4 рәкәтен уҡып ҡуяла, шунан ғына икендене уҡый. Шулай ҡыҫҡаса, намаҙҙарығыҙҙы ваҡытында уҡырға тырышығыҙ. Бының өсөн беҙҙең заманда төрлө тәҡвимдәр, календарҙар, телефонда ла ваҡыттары бар бит инде, намаҙҙарығыҙҙы һаҡлағыҙ.